Badan batamu sari bulia di mana konyo kini dah ragu lah kode nariño matoria jawab pandangan badan batamu sari bulia kau solaiño datang labas orangnya malam kini kok pandai bacaro alangkah di silau patang ajo pagi sansai la kode nariño da di malah konyo kini dau soko lai bujang lai namu apa ijo kami Pak Guru rintang marekam uncuba itu pulo badola tiada marekam melo urang anyo sajo bau sansai la kobadan denada kini pado aco Pak Guru marekam Indo akaset asa jola bau dau so tolo dangakan tapi lo daun cuado dalam babi ini baintayan itu nanggadang apa halonyo sansai lakowa dana denada di maala ayo kini dalam babi ini kok baintayan itu nanggadang apa halonyo bukonyo lang mulai takwi ide mama aji ado di siko Allah mulai do maling-maling alai nampak adek ma
gitu